Nii, Maret, kust sa pärit oled ja kus sa üles kasvasid? Ma olen pärit Tartust ja kasvasin seal ka ülesse. Elasin seal kuni 18. eluaastani. Sain nii sükest paneelikate elu, oligi süke Annelinna tšikk ja suviti saadeti mind siis asumisele Tartu äärelinna, kus siis vanaema ja vanaisaga sai näpud mulda ja metsades ära eksida ja pindusid koguda endale ja kaania jalgade külge ja et selles suhtes ma olin alati Tartu ümbruses, aga suviti alati loodusesse ja perega alati mere äärde ja et praegusel hetkel ka on niisugune nagu duaalsus, et ma jumaldan oma linna, ma armastan inimeste juures olemist, ma armastan seda arhitektuuri, aga samal ajal ma leian, et ma olen hästi kodus ka metsas. Mitte mere ääres, metsas. Et see on ikkagi see Lõuna-Eesti metsad on need, kus ma nagu tunnen nagu hästi koduselt ennast. Aga räägi oma perest. Ema, ma arvan, et tema on niisugune nagu kõige jäävam punkt meie peres olnud. Hästi stabiilne naine, kes on ma arvan üle 35 aasta ühel töökohal töötanud. Mul on vanem õde. Bioloogiline isa lahkus meie juures üsna varakult. Tegelikult ütlen välja, alkohoolik. Et minu ema üsna nagu kiirelt ja varakult viis meid sellest keskkonnast välja. Ja mõned aastad hiljem ka liitus kasuisa, kes on ka hästi palju kujundas minu nagu iseloomuga kasvades. Milline lapsepõlv sul oli? Ma ütleks hea. Ma olin ka siuke pigem nagu introspektiivne laps. Ma nautisin joonistamist, nautisin mullas möllamist, kõik, mis puudutas siukest detailitööd, puidutööga. Vanaisa lubas mind oma garaaži varakult. Mulle väga-väga meeldis see, et saagima ja lihvima ja ehitama mingit oma nukumaju ja asju ja mingeid väikseid kujukesi ja kõik, mis puudutas nii-öelda käsitööd, mulle väga-väga meeldis. Õmblemine, kudumine, heegeldamine, puidutööd, kõik, mis kätedega läks. Aga see ongi see, et ma sattusin hästi sellisesse nagu hüperfookusesse sellega. Ma kadusin täiesti omasse maailma ära ja sinna võis nagu päevi minna lihtsalt. Samamoodi joonistamistega ka, pigem siuke introspektiivne laps, aga mul oli hästi palju energiat sees, mida ma pidin alati välja saama. Seega koolis oli, jalgpall oli lemmik ja ma olin rahvastepalli kapten ja meeskonna kapten ja kõik siuksed nagu füüsilised spordialad olid ka mulle hästi meeldisid. Ja suviti, kui siis kooli ei olnud, siis jalgratas oli minu täielik päästja. Et ma tegin iga päev, võib-olla mitu korda päevas, tegin ikka mitmekümne kilomeetriseid ringe. Et kui me iga aastad käisime ka mere ääres perega, see traditsioon, mis meil juba vanavanematelt saime nagu kaasa, et iga aasta, mingi nädal, ülilahe tegelikult. Ja üks aasta ma mäletan, ma teatud mõttes nõudsin, et kuule, et ma pean jalgratta kaasa võtma, mul on vaja jalgratas kaasa võtta. Ja siis ma tihtipeale lihtsalt paningi minema lihtsalt jalgrattaga ja vaatasin, et kuniks energiat jätkub. Vaata, kuhu ma välja jõuan. Ja kuna me olime kuskil siuke, Pärnumaal, seal kuskil Läti piiri lähedal, siis mingi, et ma nagu väntasin, vaatasin, et shit, kõik siisid on läti keeles juba, et ma olin lihtsalt Lätisse ära sõitnud. Ja siis oli küll siuke, okei, kuule, et võib-olla peaks vaikselt tagasi hakkama sõitma. Et see nagu vajadus seda energiat nagu kehast välja saada oli hästi tugev ja siiamaani on tegelikult. Ja. Aga oli sul lihtne sõprussuhteid luua? Tegelikult mitte.
tegelikult mitte, ma arvan, et siuksed nagu esimesed nagu päris sõbrad tekkisid mul võib-olla 7.-8. klassis äkki. Et siis ma leidsin oma need nii-öelda friigid ülesse. Aga see tuli peale päris suurt siukest mingit nagu tüli, et ma olin miskipärast suutnud oma eelneva sõpruskonna niimoodi välja vihastada, et nad päevapealt lõpetasid minuga suhtlemise ja terve klass, või noh, mitte terve klass, aga siis nii-öelda klass, kes oli nagu selle nende nagu sõpruskonna nagu poolt või nii-öelda sõbrad, siis ka tundides tegid mind maha. Et see oli siuke esimene siuke hästi valus löök, et nagu sõbrad, kes ma arvasin, et on nagu minu sõbrad, et päevapealt lõpetasid minuga suhtlemise. Ja peale seda siis ma leidsin nii-öelda need outcastid ja need friigid üles ja ma ausalt nagu armastusega ütlen, siis ma siiamaani nagu vaatan neid inimesi kui nagu sõpru nagu kõige nagu sügavamas mõttes. Et jah, mul oli hästi raske kuidagi nagu seda ühendust luua inimestega, et ma nagu ma ei osanud nagu, ma ei saa öelda nagu lugeda neid, aga kuidagi ma ei saanud nagu biidile kunagi pihta. Aga peale seda, kui ma oma need nii-öelda friigid leidsin, siis nemad nagu mõistsid mind paremini ja mina mõistsin neid paremini ja kuidagi sealt läks nagu palju ladusamalt edasi. Eks ma arvan, et sealt siis see alternatiivpool tuli sealt ka, et ma võingi ennast väljendada natukene rohkem out there ja see oli osaliselt ka minu selline enese kehtestamise või enese kontrolli võimalus ka, et las ma võtan kontrolli selle üle, kes ma olen, milline ma välja näen. Et ma mõjutan seda, kuidas mind perceivitakse või kuidas mind nähakse. See oli minu siuke nagu kontrolli võtmine. Ja kuidas sul koolis läks? Tugev keskmine. Et mul olid mingid ained, mis olid kulda väärt, puhta viied, kehaline kasvatus, keeled, kõik, mis puudutas mingid käsitöid või asju, kunst, kõik oli puhta viied. Ja siis kõik, mis puudutas matemaatikat, keemia, kõik oli siuke, okei, veame 1 3 siit välja. Ja see oli nagu põhikool oli selline, et mul ei saanud nagu kunagi öelda, et ma olin nagu halb õpilane või hea õpilane. Mul lihtsalt olid mingid lemmikud ained ja mingid ained, mis mulle nagu üldse mulle ei jõudnud kohale ka. Ja nendes tundides ma olin väga siuke nagu hajevil. Ma olin hästi palju omas maailmas ja väga palju nagu kirjutasin, joonistasin põhimõtteliselt iga pinna peale, kuhu ma sain. Vihikud olid täis, õpikukaaned olid täis, minu seljakotid olid alati täis joonistatud. Et nüüd tagasi vaadates ma saan aru, et see oli minu viis nii-öelda kohaloluks. Et kuna ma ei suutnud fokusseerida tunnile, siis ma pidin panema oma füüsis ja mingit tööd tegema, mis ei nõudnud ajuressurssi. Et ma sain olla siis läbi selle, sain olla tunnis rohkem kohal. Ja gümnaasiumis oli täielikult pöördepunkt minu jaoks. Mul oli matemaatikaõpetaja, kes lubas mulle tunnis kõiki neid joonistamisi teha. Ja ta kunagi ei vaadanud halvasti nende asjade peale, mis ma joonistasin. Ma joonistasin mingeid massiivseid suuri pilte. Ja ta iga kord isegi tundis huvi, et kui lahe see asi, et sa ülilahedalt joonistad. Väga cool. Aga kunagi ei teinud seda maha. Ja ta lubas mul seda teha. Ja ta suutis matemaatikatunnid tänu sellele minu jaoks teha niivõrd huvitavaks, et ma gümnaasiumi jooksul võtsin kogu põhikooli matemaatika uuesti läbi ja ma hakkasin aru saama kõigest. Ja see siis klikkis, et nagu asi ei olnud selles, et nagu mina olen loll ja mina olen saamatu, vaid et nagu mul on erinevad meetodid info talletamiseks.
ja mul on vaja mingit erinevat lähenemist. Ja ma isegi võtsin oma südame rindu ja ütlesin, et tead, ma tahan matemaatikaeksamit teha, sest ma tunnen, et nagu see oli selline meeletu avastamine, et nagu matemaatika, ma saan lõpuks aru sellest, et las ma teen eksamit. Ja siis ma mõned tunnid käisin ka selles siis edasi jõudnute klassides matemaatika jaoks ja seal ma sain nagu hästi kiirelt aru, et okei, siin ma ei saa kasutada neid tehnikaid, mis oleks minu jaoks vajalikud, vaid siin on lihtsalt see sundimine ja see sundimine ei olnud minu jaoks too hetk seda väärt. Seega ma lõpuks ei teinud oma eksamit. Aga lihtsalt see, et mul oli üks õpetaja, kes mõistis, mis minu vajadused on, lubas seda mulle ja tänu sellele ma lihtsalt strive'isin. Ja samamoodi mul gümnaasiumis oli ka inglise keele õpetaja selline, kes lubas mul vaadata inglise keele tundides need National Geographic ajakirju. Mul oli kõik 5, absoluutselt kõik 5 seal inglise keeles. Ja ta lubas mul läbi vaadata. Iga kord tunnis ma alati olin nagu hästi engaged tunniga ka, et kui ta küsis midagi, siis ma alati vastasin. Ja aga see oli meie eeldusel, et ma pärast endale kokku võtta, mida ma õppisin sealt või mida ma nägin seal. Aga see, et ta lubas mul, ta nägi seda erisust ja tuli sellele vastu, lubas mul nii palju paremini õppida. Ja nii palju paremini ka edukas olla põhimõtteliselt. Et ma arvan jah, et kuskil siuke nagu gümnaasium oli see koht, kus ma nagu reaalselt hakkasin nagu avastama alles, et nagu et see ei ole see, et ma olen loll ja saamatu ja nagu lihtsalt lõpmatult nagu loll. Ma ei tea, et mul on seda erinevad vajadused. Ja mis sa pärast kooli edasi tegid? Pärast kooli edasi ma tulin Tallinnasse õppima reklaamindust ja imagoloogiat. Kui ma teadsin, et see kunstielement mind alati huvitab, aga minus oli see hirm, et kunstiga ikkagi raha ei teeni. Et siis ma püüdsin kombineerida, leida mingi eriala, mis kombineeriks minu jaoks selle selle kunsti osa, selle lingvistika, keelelise mängimise ja samal ajal ka natukene praktilist turunduspoolt, et selleks nagu ma saaks rakendada seda kunsti, mida ma õpin. Nii et tulin otsa Tallinnasse. Jätsin oma sõbrad sinna, kus Tartusse jäid ja alustasin Tallinnas uuesti. Kas sa oled ennast tundnud armastatuna? Üldiselt? Jah. Jah. Jaa. Oled sa praegu ka õnnelik? Vägagi. Et ma arvan, et see enesearmastus tuleb alati esimesena, et if you can't love yourself, how the hell you gonna love somebody else, on ju? Et jah, ma arvan, et praegu mul on üle üsna pika aja, ma arvan mingi 10 aasta, kui ma olen ülientusiastlik tuleviku suhtes. Ma näen väga palju positiivset selles tulevikus siis. Mis sul elus selline kõige raskem aeg on olnud ja kuidas sa sellest läbi said? Ma eeldan, et neid on mitmeid olnud. Aga mul on hästi vähe mälestusi lapsepõlvest. Mul on raske nagu minevikku meenutada ja sama hästi ka tegelikult nagu tulevikku näha. Siis üks minu raskematest hetkedest oligi see, et kui ma nagu oma töö mõttes pidevalt läbi põlesin, iga aasta järjest. Kuni selle pointini, kuni selle kohani, kus mul isegi nagu sõbrannad ikka hakkasid umbes iga kevad tegema nalja, et kuna sul see aasta läbi põlemine tuleb juba. Ja siis ma nagu täie tõsisusega ütlesin, ma hetkel planeerin seda kuskil augustisse. Et sinna on veel 2 kuud aega seega. Ja nagu kellavärk. Et mingi hetk see nagu nali naljaks on ju, aga lõpuks kaua sa jõuad ise endale nagu valetada. Et ma saan hakkama, ma lihtsalt sunnin ennast läbi ja nagu, et ma panen see power through põhimõtteliselt. Et see
ma arvan, et see viimane sihuke hästi korralik laks oligi see, kus mul oli 1 aasta jooksul 2 operatsiooni, mis mind lihtsalt nõudsid tööst eemale, elust eemale, mõtetest eemale. Ja see oli sihuke, et okei, kui sa nüüd ei tegutse, siis sa lähed tagasi selle pihta, selle nii-öelda läbipõlemismustrisse, kus sa oled olnud viimased 10 aastat. Et ma alustasin oma ettevõttega peaaegu 10 aastat tagasi ja kuna mõtlengi, tohib ma ei teadnud, mis on nii-öelda minu vajadused, et siis ma lihtsalt sundisin ennast läbi mingitest julmadest olukordadest, samal ajal tundes meeletut häbi, et ma ei saa hakkama. Aga jah, peale neid 2 operatsiooni, siis kui juba keha ütleb ülesse, siis see on sinu viimane märk, et nüüd peab midagi muutuma. Ja tänu sellele ma aitasin ennast hästi palju ja sain ka diagnoosid, mis mind hästi palju aitasid. Ja mis tõttu ka tuleviku suhtes ma tunnen nii palju nagu elevust praegu, et ma näen, et asjad muutuvad paremaks. Mis see põhiline muutus oli, mis nagu aitas sellest mööda saada? Reaalselt õppida kuulama ennast ja oma keha. Ma ei ole kunagi osanud seda väga hästi teha. Kui tuua sellisesse nii-öelda praktilisse formaati, see, kuidas nagu inimesed tihtipeale sellest paremini aru saavad, on see, et kui ma olen kuskil mingis mõttes sees, siis ma unustan väga kergelt ära, et mul on mingid vajadused kehalised. Et ma pean sööma, et ma pean tualetis käima, et ma peaksin magama. Mul on ülikerge need ära unustada, sest ma ei loe neid oma kehast välja kunagi. Ja et oli väga-väga tihti enne oma diagnoose ja enne neid operatsioone, kus ma olingi tööpäeva lõpetanud, siis kuidas sitt on olla, mis värk on, kuidagi siuke. Ma hakkan mõtlema, et sa ei ole tilkagi vett joonud, sa ei ole ampsugi söönud midagi, sinu viimasest söögiorrast on 9 tundi möödas. Ja terve päeva peale mulle kõht ei anna tunda, et on kõht tühi, pea valuta, panen lihtsalt edasi. Põis on pooltäis kogu aeg, aga nagu suva, paneme lihtsalt edasi. Et selle lugemine, oma keha reaalne lugemine on hästi nagu raskelt tulnud minu jaoks. Ja see sunnib mind neid pause võtma ja ta enda eest seisma ka. Aga jällegi, ma õpin veel seda. Vahepeal ma suudan selle niimoodi hästi ilusti ära unustada, sest ma lähen oma vanadesse mustritesse tagasi. Aga see on praegu kõige suurem nagu õppetund olnud. Mis sa arvad, mis su selline suurim tugevus on? Ma suudan tekitada inimestes keskkonda, kus nad tahavad olla haavatavad teatud mõttes. Nagu, ma mõtlen nagu positiivses mõttes. Et mitte see, et ma tahaks seda ära kasutada või et nagu, aga pigem ma näen oma tugevusena seda, et ma suudan iga võõra inimesega, kes minuga suhtleb, usaldan tekitada sellise usaldusväärse keskkonna. Et ta julgeb mulle midagi rääkida ja samamoodi mina julgen tema käest midagi uurida ka. Et see inimestega suhtlus kindlasti, aga ma arvan, et see hea keskkonna tekitamine. Seda on hästi palju, et mulle öelnud ka, et tihtipeale oled seda Maret Ubaleht experience on ju, et see nagu pool teraapia sessioonid, mis ma oma töös ka teen niimoodi. Aga jah, seda ma näen nagu kõige suure nagu tugevusena. Mis sul hetkel selline kõige suurem väljakutse on? Kuidas olla ise enda jaoks kohal nii, nagu ma tahaks olla teiste jaoks kohal. Et see siuke self-love. Aga jah, et ma olen hästi empaatiline inimene, hästi hooliv inimene. Et ma tihtipeale teen nalja, et
ma tahaks panna sind nägema ennast nii, nagu mina sind näen. Ma tahaks näha, et sa armastad ennast nii, nagu mina armastan sind. Aga see on nüüd asi, mis ma pean iseendale ütlema ja iseendale näitama kogu aeg. Et kuna mul on väga kerge ennast ära unustada, mul on väga kerge oma vajadusi ära unustada, siis see on asi, mida ma ise õpin praegu aktiivselt. Sa mainisid enne neid diagnoose, kui see saladus ei ole, mis diagnoosid sulle pandi ja kuidas see nagu diagnoosi saamine aitas sul võib-olla elus nagu edasi liikuda? Siin eelmisel aastal peale siis oma neid operatsioone. Mul üks operatsioonidest oli endometrioosi operatsioon ja teine minu nii-öelda töökäsi läks ka siis rivist välja, et sain ilusa pika armi. Ma olen tegelikult väga uhke selle üle. Et peale neid 2 operatsiooni siis kuna ma olin pikalt kahelnud juba ja nagu arvanud, et mul tõenäoliselt on mingi ATH formaat ja tõenäoliselt mingi autismi element on seal ka sees, siis ma võtsin nii-öelda julguse rinnus kokku ja läksin psühhiaatri ja psühholoogi juurde, kes üsna kiirelt ütlesid mõlemad jah, et see ATH element on kindlasti asi ja seda oli nagu näha, et see mind igapäevaselt segab. Ja ka see autismi pool toodi mõlemalt poolt välja. Et siis need on need 2 diagnoosi, mis on nagu suur raskus õlgade pealt ära. Et kuidas ma ütlengi seda, et see ei ole see, et mina olen loll, ma olen 10 aastat, 15 aastat öelnud, et sa oledki loll, sa oledki saamatu, sa pead lihtsalt rohkem pingutama, sa pead jõudma rohkem, sest vaata, teised saavad hakkama ju. Ja peale selle diagnoosi saamist oli siuke, see ongi raskem minu jaoks. That's okay. Et jah, need diagnoosid võtsid nagu hästi suure raskuse mulle õlgadelt ära. Teatud mõttes andsid nagu sellise teekonna mulle ette ka, et siin on võimalus kuidas midagi aktiivselt parandada oma elukeskkonda nii, et see sobituks sulle, mitte sina ei peaks sobituma oma seda elukeskkonda kogu aeg. Nii et siis jah, see oli hästi-hästi suur nagu siuke leevendus. Millest sa unistad? Lihtsalt õnnelikust elust. Et mul on tulevikku raske näha. Ma võib-olla maksimaalselt suudan tulevikku ette näha võib-olla mingi järgmisesse nädalasse umbes. Seega, kui sa küsid, et kas on midagi, mis sa elus tahad hullult saavutada või et umbes mingit kindlat autot osta või maja osta, absoluutselt suva nendest asjadest. Need ei ole asjad, mis teevad mind õnnelikuks. Ma tahan lihtsalt olla õnnelik. That's it. Ma tean, see kõlab nii rõvedalt klišeelikult. Aga that's it. Mul ei ole mingid materiaalseid suuri vajadusi või nii-öelda eesmärki, mida ma hullult püüan saavutada. Et ma olen õnnelik, kui ma saan oma tööd teha, mis mind teeb väga õnnelikuks. Ma olen meeletult vedanud oma töökohaga. Holy shit, nagu mulle haigelt meeldib oma töö. Et kui ma saan oma tööd teha, ma teen ja see elatab mind ära. I am happy. On sul veel midagi, mis sind õnnelikuks teeb? Mis su tassi täidab? Kui ma saan teistel inimestel olla abiks. Ja just see, et see abiks olemine. Et eks on see people pleaser in me, on ju. Et püüan läbi teiste ka iseennast. Ka nagu läbi teiste iseennast nagu parandada või see on ka põhjus, miks ma suuresti sinna jumestusse kuidagi sattusingi. Et vabandust, mis see küsimus oli? Ma kaotsin selle juba ära. Et mis sul tassi täidab? Mis minu tassi täidab? Et
Jah, minu lähedaste inimeste eest hoolitsemine ka. Et ma võtan teie tõsidusega, kui mul on head sõbrad, kui nad minu abi vajavad, ma ei küsi küsimusi, ka ma tulen. Et see nende jaoks olla see turvaline koht, kuhu nad saavad tulla. Ja et nad tunnevad, et nad saavad avatud olla minuga ja et ma ei judge'i, ma ei vaata kuidagi negatiivselt, vaid et ma kuulen sind ära, ma olen sinu jaoks olemas. Ma tahan olla see turvaline koht. Mida sa soovitaksid noorele Maretile, kes on võib-olla selline 10-aastane? No esimene asi, mis mulle mõttest tuli kohe, do the weird things. Do the weird things. Et läbi selle sa leiadki need oma inimesed. Läbi selle sa leiadki need friigid üles põhimõtteliselt. Do the weird things. Sest parimad mälestused alati nende mingit oma inimestega ongi see, et nagu, et ma mäletan, kui me seda tegime, see oli fucking lollakas, crazy nagu. Et aga ma arvan ka, et ma ei saa kuidagi moodi mingit nõu anda, mis aitaks mulle enesekindlust suurendada. Et selle enesekindlusega ja sellega tegelemine, ma arvan, et see ongi see teekond, mis mind nagu on nagu, kus ma praegu olen. That's what it's been, et ma ei saa nagu kuidagi moodi selle koha pealt nagu nõu anda. Aga ma arvan ka jah, et just do the weird things, say the weird things, olegi see nagu unfiltered weird, et ma jah, seda ütleks rohkem. Mis su selline suurim hirm on? Ma ei karda surma. Ma ei karda nagu inimesi kaotada. Because that's part of life. Aga ma ei ole sellele tegelikult niimoodi väga pikalt mõelnud. Ma ei ole vist võib-olla kunagi sellele niimoodi mõelnud. Et mis on see reaalne nagu hirm, mida ma kardan? No eks muidugi oma abikaasad kaotada, muidugi see on hirm, mis on nagu igavene. Aga ma tean, et ma ei saa nagu sellele kätt ette panna, on ju. Võib-olla see ongi hea asi, et tegelikult see hirm ei ole su elus domineeriv ja ei. Seda ei peagi kindlasti otsima. Ei. Ja selle koha pealt sul on nagu õigus, et see nagu hirm ei domineeri minu elu, enam mitte. Et kui enne diagnoosi kindlasti, siis ma olin meeletult ärev inimene. Et see, kuidas sa mind nägid või see, kuidas ma nagu sulle tundusin, ma püüdsin seda hullult kontrollida. Siis nüüd ma olen enesekindlam iseendas ja julgen öelda the weird things. Ollegi natukene rohkem mina. Et ei, mul ei ole suurt hirmu niimoodi. Ja kes sind elus nagu kõige rohkem aidanud on? Minu isa. Ei, eks ma arvan, et minu abikaasa ongi tegelikult hästi-hästi suur aitaja olnud. Ja minu koostööpartner ka tööalaselt, Siiri. Et tema on ka üks nendest, kes on nagu mind teatud mõttes sundinud oma mingitest nagu mugavustsoonidest välja ja läbi kelle ma olen ka õppinud siis kas paremini ei ütlema või aru saama ka, et kus on need minu piirid. Et tema on hästi palju aidanud ja muidugi ka see, et minu abikaasa on läbi kõige selle, me oleme koos olnud, ma olen vist mingi 15 aastat äkki või? Järgmine nädal tähistamegi oma pulma aastapäeva.
et selle 15 aasta peale, et see, et mul on keegi olemas kodus, kes ootab mind ükskõik mis seisundis, ma ka ei tule. Et see on ülimalt turvaline tunne, kui keegi on olemas. Et esiteks ma ei kujutaks ette ilma temata kogu seda teekonda läbi teha. Ja aga ma ei ole muud kogenudki kui ainult temaga. Et ma arvan, et tema mängib meeletult suurt rolli. Kuidas te kohtusite? Kohtusime 2007 ühel Tartu noorte mingi moeüritusel. Tema oli seal modelliks ja mina olin modelliks. Ja ma teen nagu nalja, et esimesel kohtusel ma juba nägin teda paljalt. Mis on tegelikult ka tõsi. Et too hetk muidugi nagu midagi sellest välja ei tulnud. See ei olnud ka asi, mis nagu mida me jahtisime. Aga ta oli siuke, sportlik, pikka kasvu, ta oli veel mingi värvitud punased juuksed ka. Ütleme, mina vaatasin küll, et nagu see mees on mu liigast väljas. Mis mina? Aga peale nüüd hiljem arutada, siis tema mõtles täpselt sama minu pihta. Et too hetk me nagu jäime lihtsalt nagu sõbralikult suhtlema ja meil oli lihtsalt nagu fun rääkida. Ja tävuseit me mõtlesimegi, et super, ma leidsin ülilaheda sõbra endale nagu bueno. Ja läbi siis aastate me kohtusime, kas oli mingi tänaval lihtsalt bussi peal, et nagu see oli lihtsalt siuke nagu tere tuttav, kellega midagi kohe said hea jutu peale. Aga me niimoodi aktiivset sõprust kunagi ei jahtinud. Et see oli siuke nagu esimene kohtumine, et kuule, sinuga lihtsalt lahe rääkida. Mis sa enda kogemuse põhjal ütleksid, mis on sellise hea suhte saladus? Austus, reaalselt. Austus tuleb kõige esimesena. Et okei, sa võid kommunikeerida, jah, kommunikatsioon on väga-väga oluline. Aga inimene muutub, sina muutud, ajad muutuvad, olud muutuvad. Aga kui sa seda inimest nagu üdini austad, siis see on nagu kõige alus. Et jah, vahepeal on kuradi sitt tuju ja nagu tahaks halvasti öelda ja nagu ma ei taha koju minna, sest et nagu mida iganes, aga nagu ma austan seda meest. Ja ma arvan, et kui meie suhe ei peaks mingi hetk töötama, siis ma arvan, et see austus sõbrana ei lähe mul kunagi tema vastu ära. Kas sul on elus ka midagi sellist, mida sa kahetsed? Eks muidugi on mingeid asju, millest ma ei haaranud kinni, sest ma ei tundnud, et ma oleks piisav olnud. Need on mingid võimalused või opportunity'd, millest ma nagu kinni ei haaranud. Aga ma arvan, et ma olen tegelikult üllatavalt palju ära teinud, vaatamata sellele, et ma olen väga ärev inimene. Et aastaid on ma nagu ärevusega kimpus olnud. Siis ma tegelikult olen nagu sellise nagu läbi hirmu hästi palju saavutanud ja hästi palju asju ette võtnud. Et mingid suuri üritusi vedanud, suuri tiime kokku pannud ja vedanud. Et nüüd, kus ma tunnen, et see ärevus on vähenenud, siis nüüd ma nagu actually oskan paremini nagu nii-öelda appreciate seda, mis oskused see on mulle üles ehitanud. Tead ei. Ma arvan, et kahetsustes istuda või kahetsustes rumineerida ei vii kuidagi moodi edasi. Seega, ei haaranud sellest kinni. Mis seal ikka?
tuleb veel paremaid. Absoluutselt. Ja mida sina soovitaksid inimesele, kes võib-olla hetkel maadleb tugeva ärevusega? Abi otsida on ka self-care. Abi otsida on tugevus. See on nii tüüpiliselt eestlaslik, et ei, ma kannatan ära ja teeme ikka ära ja nagu saan hakkama. Aga kui sa saan hakkama või teeme ära, tähendab seda, et sa taastud sellest järgmised 3-4 päeva. Siis kas see peabki nii raske olema? Abi otsimine on self-care. Ja see ei tähenda kuidagimoodi, et sa oled nõrge. See tähendab ainult seda, et sa tahad veel paremini ja veel parem iseenda pihta olla. Et jah, olgu see sõprade kaudu, olgu see professionaalne abi, abi otsimine on hästi oluline. On sul praegu palju sõpru? Mul on vähe sõpru, mul on palju tuttavaid. Ja ma isegi naudin seda, et mul on need üksikud sõbrad, kellega ma tõesti saan kell 1 öösel, 2 öösel helistada. Nii, mul on vaja rääkida. Ja nad kuulavad mind, nad on olemas. Ma püüan nendega sõprust hoida. Nii hästi, kui ma oskan. Aga ei, mul ei ole palju sõpru, aga mul on väga palju tuttavaid. See töö on niivõrd selline sotsiaalne mul. Et jah. Mis sa ütleks, et on olnud sinu selline suurim õppetund? Elus? Töös? Elus üldse? Jeebus, ma olen liiga noor selle jaoks veel. Ma ei oskaks sulle kindlasti praegu seda öelda, sest ma arvan, et kui ma praegu ütleksin mingit mingi põhjapaneva sõna, mida ma hullult usun praegu, siis ma arvan, et võib-olla 5 või 10 aasta pärast ma vaatan tagasi ja mõtlen, et tegelikult on see või too või 3. Ma arvan, et ma ei julgeks praegu kindlasti midagi öelda selle kohta. Aga väga hea, üleüldiselt kõlab, et sa oled enda elus praegu väga heas kohas. Olen. Väga kihvt. Aga suur tänu sulle lugu jagamast. Aitäh sulle.